Hello Mising, appíngém ngok Tayungko channel sopé kumríksudung. Silo appíngé kindak happy Ali Aye Lígang. Ngoluk Mising lokké aro poromporagoto utsob ngoluk krishibhittik mane ngoluk Ali Aye Lígang. So, puna punne mane ngoluk Ali Aye Lígang mépadak. So, édémpila ngo supak ukum sokko gílendung. Sé kangkítoka mabla, odokké galuk, mibu galuk gídak, odokké mabla bomna ngo so. Odokké actually ngo sémpé gílgídak, aro ngoluk Mokorisuk dolung olo ako ediniya karjosusi idung, odokké so édém léngkanné, nolu aiyopé so ngo video sém, aiyopé kala dubila. So ngoluk Ali Aye Lígang sé mane gore gore sodungkung, mane actually ngoluk mane ediniya karjosusi bitokumao. Télé mane ngoluk Mokorisuk sé bhag bhag mane bidak, ikanam bidak mane bomjedak. Odokké télé rukun subaté bulukké ediniya karjosusi ém idung. Ngoluk supak gore gore kai solangkui émna sodungkung, kangkítoka kapé ralíkpé kapé gílenna sodure, kapé mibu galo appíng mane Mising jere sém mane gagela kapé sosong kapé gídure. Sémpé songgom siné aipé idak. So nolum léngkanné kidung, no Ali Aye émna kapé sodure, aro sémpé sin songgom sin aipé idak. So nolu aiyopé léngkanné kidung kapot. Supak so kangkítoka kapé hurdakdé supak hoini toma ako supak je sala modubong. Aro kapodak kapé dumdum mane mula appíngé soludak sémpé Ali Aye Lígang sé jate sémpé ngolu aikan kanpé royampé aila mala dokupé. So kato kapé sopodakdé. Aipé Ali Aye émna mula saké asin sé kapé gampé idak soludak. Gore gore. Sako ukumlo songkakupé supak gídak. Kamu moja silo longoso. Ada lutoka. Ayo luto pé. Oh, mane gore gore supak sonam dé ayarakné, mane edin karjosusi ayarakné. Edin to patinam dé na. Gore gore sonam dé ayarakné. Éma nolu ai appíngé supak aipé aidung na supak gíri suto namai. Supak ngolu katasan kokang asin supak songkapé gídung. Aipé kapodak kato. Aro gíri sudung appíngé supak soyé. Kato kato kapodak supak soyé. Supak supak soyé kuma Ali Aye. Soporai. Soporai kato, soporai mina. Supak gírai dubong. Masudan silo. Kapé? Jihetu mane appíngé su poriborton ikangko mane ediniya karjosusi supak sémpé gore gore ayarakné, ediniya karjosusi ayarakné. appíng supak goré goré supak aira kamna ngolu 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 sokka. So supak appíng kokalo kangkang sokka guru. Ngolu ko nang ko ko ya. Hai, kaka sokka. Hai. পৰিৱেশৰ ওপৰত ডিপেণ্ড। Aipé dulia aro manjora aipé aro odokké manna gír-gírung ngolu Mising réngam sé Ali Aye Lígang, Bohag Bihuwe hok appíngém nolu manna gír-gírung. Odokké silo longé sé kato mosiran. Silo longé sé aipé ngolu jitu porompora ngolu jitu Mising kristi dol pidowai so sémpé ngolu lotta soman kila ngolu aipé ma. Kan pa jihetu ngolu agor din lo kapidowa jadam pidung na bahut ngolu anondo paisu ma pora ngolu. Jihetu appíngé poriborton jitu mane gore gore ngolukké su sonam pidung gore gore. Actually, ara yarang ne su mane ekdin ara yarang. Sémpé ngolukké pa yarang na gore gore appíngé kayépé. Yirman soman asin mapol duwe pun mapol. Sa appíng asin asang sa ai sin sin. Tatkiya silok Ali Aye Lígang sé kapé mosiram Ali Aye Lígang sé. Actually, agote mane jihetu ngolu Misingé supak mane ekdiniya dudiniya karjosuchi mirak supak gore gore mane yarang ne mane ekdiniya dudiniya karjosuchi mane yarang. Ngok mangkam pa. Ngok mangkam Mising réngam sé. Ngolu Mising dírbísém aikangkanpé popo jarpolopé. Sémpé ngolu uira pongkurpé yame mímbíré kumsugela aipé kangkanpé lotta lotta lo soman nammém ngolu idung. Aro agoddo imangai ngolukké, actually ngolukké agoddo kapé imangané. Mane matric porikang édémpé high secondary porikang émna ngolu usor sapidagom ngolu édém imangai. Supak odokké matric porikang aro high secondary porikang ajak lédigampé dung émna ngolu lotta soman idung. Gore puti ngoluk Ali Aye Lígang ngoluk Mising dírbísém aikangkanpé popo jarpoyépé émna ngoluk kolopé kumpalik. Tatporang na akong moto. Akong ko. So supak songap tobo, songap ké supak kangkítoka. Ukum nokké gelen gela supak ngoluk raijém kumda. Tato pelik bida yopé aigang ko bida. Odokké so supak mane gore gore 200 nga, 200 pé bigela supak kumdung. Mane guiyé panam bigela, sé kato aiyopé kangkanopé pelik bidung, hei majote supak apong bomi bina supak. Duliyang sona apong sémpé apong bati ko bida. So nolu kato, kapé supak bidu dé supak sémpé aiyopé aigang. আৰে পাপুই নকম, একদম কম বুলিবলৈ নহয়। ৰাইজে সহায় সহযোগ কৰি দিব। Bye. Oh? Aimane apa? Kela melo temparo tanu ge gula jama ben mana nama. Gia, moto mumbrang ku moto pande. Ngolukké supak songap, songapké leke niyom ngoluk kidung. Aro supak songapké sémpé gore gore ngolu supak tíbé ké. Kato, tetkumang suru bong. Silo happy Ali Aye Lígang. Songkapa gitu. Supak tetkumang suru bong. Ide ngolukké. Ana labul soman. So finally supak ako, sé lamtí supak ako gídung kubong. Ngo songgela gídung ku, ngolukké gore gore sodung, ngoluk Mokorisuk dolu sé, aro télé ako dolu té, ako buluk ekdiniya pidung, ngolukké mane Orpan Sura idang karon mane bojeko ngoluk dolu sé, Mokorisuk dolu sé, odokké sayépé songgela gídung kong, odokké so apin tok ako gíra ako suyum mari so ekong. Odokké kenekua lagile nolum sonam na ayépé léngkan bito, odokké so sonam da aimílo like, comment, share bilang, odokké Tayungko Vlog channel subscribe bilangka. Odokké aipé aidagai silo. Odokké okay bye, Mising réngam duyare, sémípé aro royampé aina aina video ngam karak ba.